txaus siav li. Nqaij qab tiag yom. Tsis tau siav siav. Cov txhoov qab tshaj. Plab twb quaj ntev ntev ho. Peb twb tsaug zog, peb twb yuav tsaug zog no li no. Zom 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 peb twb yuav tsaug zog. Teb kiag. Teb kiag. No npias coj haus ntxuag nqaij. Npias Hmoob teem zog. Ntawm no yog niam ntxawm lawm. Niam ntxawm los cus os. Npias qab qab kawg yog. Tab tom npaj yuav noj nqaij, peb noj nqaij pem hav zoov mas qab tshaj plaws li. Tuav, npab tuav nyiaj os. Dab tsi li? Ua cas no? No yog peb noj dab tsi? Noj cuaj li xiab ob los mas sau nyiaj. Es txhob maj noj na. Kwv los noj ib daig, noj ib daig xwb. Nej sau kom tas tuaj, tso ib chim mam li them rau nej. Puas chaw noj nqaij. Tshaib plab kawg li os. Muab lev ntev los mas lawm. Nqaij ua ci qab tshaj. Puas chaw noj nqaij. Ua tham txaus thiab. Cov no tos noj nqaij cov no na.